tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Mangga di depan mataku. Ha, nyo ambiak je durang lai gah. Nyo cilok je durang lai. Den uni nang. Dia nang karajo. Tak ciek. Eh, ndak usah, ndak usah. Tu kan buek je seruk di rumah. Eh, ndak bisa, Din. Lah cuak kailangan mangga den ko mah. Ado ka ambiak e lai. Bisa lah. Dah limau dah mintak dah. Ayo limau tu ah. Ku dak mangga dah kah? Jan, ndak bisa dah. Den kadang indak. Pado ilang malam den sado ko. Den unian siang malam. Ko den buek apo suko ko. Bisa lah dah. Ko limau, dak durian doh dah, jan dah unyi-unyi lah samo durian, dah unyi bubuak lah pondok lai. Limau nyo ko dah mintak ciek dak dapek. Jalan masak lu, masak ko nagiah lah. Ndak bisa deh, ang deh, ndak ado main dapek menikmati deh hasilnyo deh. Ang ka ang sa maambiak taruih. Ni situ urang tu. Situ bana pilik lai satu deh magi-magi pupuak ko, kek nanam lu kecik ah. Ah, kini lah babuah, dak dapek deh mamintak. Ndak bisa lah deh. Satu dah mangaling tu ah, pangka tu satu dah mangaling. Ang jan pangka sang, ndak, ndak, yang, ndak. Yalah, ndak mareh, ang dia mareh lah angkin. Ha, iyo ha. Iyo ka pai ha. Iyo ka pai kini ha. Gek. Jadi ang ka Jawa? Iyo, Bang. Bilo rangkek? Mako rencana sanjo. Kek sanjo? Iyo. Bara urang pai? Ado lapang-lapang, rampek pai. Galeh ni yo. Iyo, galeh, Bang. Di ma abang yo? Nah, Bang. Lai Blok C leh. Lai Blok C. Bao den karajo cegek nah. Iyo lai ka sabana-sabana, Bang, karajo kah? Iyo, Gek. Ko banyak lah korban Panjul di Jawa kah? Malu kah, Bang? Indak, den, aku lah dari kacik-kacik den nak marantau ah. Banyak malu awak di ko Jakarta. Ko ang bao lah. Honda ko? Yo. Iyo eh. Baru mamak. Nah, agiah sengaja. Bala magi tu, bala bondo di Jawa tu, Mak. Kan 30 juta ang bali tu, ka bara nak 30 juta tu. Bala ka mampu deh. Caru ni. Kok bali Honda baru siko. Tak buliah bali Honda Jawa ni. Ayo, ko ndak, tapaso ang bao den ka Jawa nah. Kau ni yo angkek beko mah, sanjo. Desa mah sanjo angkek ko. Sanjo ndak mungkin, itu dia minta izin lah lu. Eh, iyo. Minta izin lah ka Pak Wali lu. Ka Wakil Bupati minta izin ka lu nah. Cukuik nah, eh. Iyo, ko jan ka ilang urang Solok ko gara-gara apo den. Iyo. Sip. Ka Pak Bupati minta izin pulang ka Jawa lu nah. Lalu ka gubernur lai. Tu ngicek den agak sakatiak nak. Banyak sakatiak. Banyak sakatiak awak harus mangicek, manyabuk awak pai. Jadi awak pai nampak muko. Ha. Nampak pungguang pai. Nampak pungguang pai. Iyo. Oh, Pak Wali ko, indak aku ka Pak Wali sini wakilkan muko manyabuk. Iyo, iyo. Iyo lah. Ko kehilangan masyarakat Solok di den muko. Ah, gawat. Ha. Gawat ni lah. Ko manusia langka ko mah. Ha, itu. Kok ka Panjul dak paralu sabuk dah. Baru. Pi mano den nyang bao lah nyo nak? Bao nak buliah baonyo. Ha? Bao nak buliah baonyo. Yo, jan ang bao lah Panjul leh. Apo lai Idin? Nyo lai bisa dia pon. Bao lah nyo ibuk dia. Kalau bao Panjul bako tu, jiwa den untuak malu tu timbul lek. Oh, iyo, eh. Ha, dia ingin tobat ka Jakarta tu nah. Tu kok nak ampang, nak manuruik iko, bah? Jan, pompo jan angkek telepon, eh. Oh, tu. Nyo ndak mungkin, ndak bisa diasah itu. Kan di Blok C nak, nah, abang nak. Blok C, eh. Jaleh den ko nah. Eh, lah duo mak pernah ka Jawa? Alun leh. Alun. Alun. Tu pokok lah tahu sen. Rasoi-rasoi sen beko. Ni kan lah duo bisa dapek tanyo urang ko. Ha, ko tinggal se alamat ko. Iyo. Catat se alamat ko. Deh. Nak dak dikacik ka 25? Eh, alah, abang nak maninggan dikacik deh, mu nah. Tapi den ka pai nyabuk, oh, ka Pak Wali, Pak Wabup. Tu baa lah ka pai ka jauah beko deh. Ha, iyolah. Yang cari Panjul, Yang. Den tak izin, kayaknyo lah Panjul izin. Ah, deh, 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 deh. Lah. Yo, pai. Musibah. Gadang biayo. Ndak abah tu. Ngalui jauah ko, malui-alui urang juo siko. Panjul marasai no duo dinda. Ngalui entah lah. Yuda ka ma dah ko ah? Iyo, ang turuik je den, den jaleh lah panek ko. Iyo mah, puta-puta rumah lah, lapan kali muta-muta rumah ko sah. Ndak bagai den puta-puta rumah, Didin, pado lilia jalan, mambo-mambo asoi. Ah, tu lah beda carito nah. Alah, pek tambah pitih tadi, muta-puta rumah tadi. Ado yang baputa tu sambia bapikia den nah, a nan ka den ambiak. Ha. Den turun dah taruh. Tambah lameh utak den di ang turun den. Nyak julu-julu alun cukuik bayia dang lai ka. Oh iyo. Bako nah ya. Ha, tu lah yang ah. Ha. Julu-julu ndak cukuik ko ah. 200 ribu banyak dang nah. Ha, tu kok den unian tu nah limau den tu ah. Yo, sanjo ko nah dak. Aja den lah ado pitih di rumah. Lah bayia tu. Ah, den bayia lu lai. Ah, tu salah ang lah, tibo di mambayia lambek, kok tibo narimo ang, suruah capek-capek urang. Kak pagi ke tibo sebenarnyo. Ndak senang tiang ah. Ndak bisa den, pas lo dah den 200 lo dah pitih den nyo. Ndak bisa deh. Eh, kurang 25 yang. Eh, ndak lah 25, 35 nah. Mano deh? Ko masak limau den, ko dengkiang saparuah. Ah, den manumbok dah bako. Jan den ndak tabayia. Dulu den karisa ndak talok den dah. Padih bana paretong ama. Baru sakali tu den manyalang ka ang nyo. Den mintak limau den dak dapek dah. Kini den lo, den 200 pas tu ti den nyo. Dak den agiah-agiah limau tu, manyalak den. Den dak den salang tu dak pitih dah. Pai lah kini jang, mari jang leh. Nak den. Bu den mintak tolong den siak. Ni. Ah, iyo Ni, baa Ni? Iyo, iyo, iyo Ni, ko lah ka pai maanta lah Ni. Ado ampek urang lai nan alun bayia lai Ni ah. Ah, iyo, iyo. Ah, iyo, anta lai jalan situ yo Ni yo. Yo. Ah, waalaikumsalam. Eh, ko Idin ko samo Da Panjul ko taruih talambek bayia. Bautang mode-mode bautang bana den ka urang nampaknyo mah. Den pai cari lah nak urang lu. Siak nak den saton nak urang dah julo-julo lah den manarimo sanang kancangnyo bayia lah manunggak agak 4 ari, 5 ari. Den tuka lah urang siak lah nak meh nyobok lah tu. Din. Ndak lameh ang caliak den. Iyo, jak tadi lai, jak batang limau tadi lai. Ha. Yang pai di den tu. Iyo, jalah. Jalan putiang ndak lah dapek. Kini pas dah, pas, pitih pas. Net. Sana apa cukup sungguh? Yo, kalau ndak ka den bayia dah mah, risa tu nyo biak-biak dang. Tahu dang sanagari dia. Ha, ikonyo. Ha, ikonyo. Ha, pitih julo-julo manyo. Bayar, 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 bayar. Den bako sa sore ko, den pitih di. Ai, ndak ado dah nyo, harus kini bayia sadonyo lai ko, uni tu lah mintak-mintak, hanyo inyo narimo kini. Aden sanjo ko sa. Ndak ado sanjo doh lah, lah 60 kali sanjo nah, ndak ado talambek taruih. Yo, ko siko ndak ado pitih dah. 4 ari satangah den talambeknyo. Eh, iyo, uni ko lah mintak ba dah. Yo, beko sanjo den anta ampek risa ko Iwana nah. Bara kurang lai ko yo? Den 35 kurang den. Dah, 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 lapas. Ah, lapas. Lapas dah, aku dah mantan se lai. Ndak beko bara. Ya pasti dia dak pernah dia meleset-leset dosa. Iyo, dia salah-salah lai. Apo dia beko? Tepat waktu taruh. Ko indak beko? Ko indak. Ah, bayarnyo di sana. Iyo, Pak. Eh, ndak ado carito dah. Kalian narimo lai nak nomor satu tibo di rumah. Ko nak mambayia mah ilang-ilang, payah den cari dia nak. Dede, ko den antaan sanjo. Pasti nah. Pai mancari nan duo urang lah, dulu lah. Ah. Iyo. Andak dang dua. Namo manjapuiknyo Risa tu nah. Ah, tu nan sakik kapalo den di bapikia dang. Tu mangaja bola sinan dah. Pi kok den kecek dah. Ari ku duo lu. Ha. Ah, dapek udah baraka 4 jam lai. Akai lah tu di 30 tu kok udah cakau ayam tu, ya. Tu apolah? Ayam tu ah. Eh, itu ndak bana karajo ang suruah namo tu tu. Ya, ku dak jua dah mah lai. Manyamu-nyamu lai, jak 8 ari lai. Lah mangalokak dah mah tu. Yo deh lah, nan aja. Beko den cari kah? Yo pai lah, lai den lah lameh mancaliak, ang tambah lameh utak den. Yo, mintak dah 5 rupiah. Ambiak lah, ciek. Deh, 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 deh. Kasih dah. Rubah-rubah dari dulu. Oh, kok mati si ruku-ruku ko kah? Pagi tadi iduik je lai mah, banyak je daunnyo lai. Ko lah rantiang se nan tingga lai. Ba Da, amanyo ko Da? Tapi sanjo beko, Sa. Alun ado lai Da. Eh, dek kok ado den agiah, den berikan tadi. Iyolah, beko yo, sanjo yo. Jadi kok alah tadi. Nan ado lai, sanjo beko, Sa, kecek den. Nyo parulang jo taruih laman rumah den ko sampai lanyah di. Antah dek bapikia jak tadi. Ha, nyo turuik je nah. Sampai lanyah dinyo. Mangaratik di mancaliak e. Oh, Da Panjul. Beko kalau nak maanta, beko pai se ka rumah deh, tokok se pintu tigo kali mode itu tu deh. Jadeh, Sa, jadeh. Ciek lai, pasan lah ka Idin ciek deh Da. Tu tigo kali lo tokok rumah den gitu-gitu deh. Iyo, iyo, nah nyinyi deh, andeh. Andeh. Dak ado tacici pitih dang, sudah mambuek obor lah tawidan dang lah. Buliah ka ado tingga, agak duo, agak duo. Bayia julo-julo tu beko deh, jan narimo nang kancang. Nah, nampak ko nak pakai-pakai sepatu ko. Dai ni. Alun ado sejarahnyo sepatu malayang muncuang urang ado. Deh ni, deh ni. Sanjo. Deh, kecek ka Uda deh ko deh. Tantang ko. Tumben bagak kening. Masuak kareta keren. Nyo sapatu alun ado malayang nyo. Alun tantu nyo ko bilah ko enggok ka pinggang tu ah. Eh, hei, ka surau lah surang dulu. Eh, yey. Mancari pitih lah bandar kabia dang, antah lai ado tak indak lai ko ah. Ah, kecek santa den. Tarangak den santa nah yang. Lah kang bayia julo-julo indak ko kah? Bako sanjo Idin antan. Idin antan beko tapek-tapek wakatu ni. Tapek ni. Pasti. Ah, ngecek-ngecek lah kang nangah den santa den. Iyo. Baik, pulang ah. Yo, talingo tu baok kaduo e, jan tingga-tingga siko, ndak tangaran den mangecek lai tantu. Ko den antang ko sanjo. Kau dak pacayo mah. Ndak jadi den jadi ketua dulu tu lai. Bah, ndak lamuah dah. Den ndak lah pandai den mau atur-atur samo urang tu. Aduh je lah, lamo urang manyalang ka den kan sanang ati den. Ma Idin tadi ka den. Nyak Pak Jorong manelepon, ado paralu. Ko pitih masuak masalah mah. Dicari-cari ndak basuo nyo, ko ndak nyo tibo-tibo san nah. Ndak ado paralu nyo tibo nah. Eh, ma ko lah Idin, eh, Pak Jorong manelepon ko ha. Nyak dicari, nyak dicari ndak basuo eh. Eh, andeh Idin ko deh, kai. Ni sagageh ke kuah. Ku proyek ku pitih masuak ko mah. Ti, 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 dar. Jak tadi lah kamari lah, jak den, jak ka den cari ang. Anggiah pitih julu-julu den deh. Den nyo telepon Pak Jorong, ado paralu pitih masuak ko mah yang. Lah, anggiah pitih julu-julu den lah. Dah, kama dah? Baa kok gageh-gageh tu dah? Parah bana tu. Dari mano ko lah dapek pitih dari nyo tadi? Tapi pitih kurang dari 20 ribu dek nyo, ko lah 200 sajo pitih lah ganok sajo. Ndak mungkin Pak Jorong bagi pitih nyo tu. Ke Jakarta aku Ka baliak ko. Kan kembali. Walaupun apa yang telah terjadi. Ayolah, rancak lah, suaro abang, abang kini empat kan. Nyo iriang dek langik sakali. Patuh, guru eh. Babas. Hujan tu pi nikmat. Lah, iko sajo banduik lah, udah ka pai mantan dulu, pek desa ngah. Aku lah ndak nak motor-motor ke jangan den. Caliak lah haring. Ha, gabak di ulu tando ka ujan. Cewang di langik tando ka paneh. Aduh ah. Bako nyampok dek ujan ko lah kah? Ko lah. Oh, den mungkin yo ka Jawa lah den. Bilo? Mungkin barangkek bisuak den barangkek, bisuak ciek lai lah. Sababnyo, den ka nyubo karajo dek Egit. Nyubo bang dek Egit? Ya. Egit dak bagus sanjo lah, Kak. Iyo, sanjo den bisuak, eh. Oh, iyo. Yo, tu se lah, yo ka pai Jawa, bang. Hati-hati se lah di jalan. Tu se den, tu. Den ndak maraso ka ilang, ah. Dadang, bersyukur den, pai, bang. Wah. Syukur, bang. Yo, buliah dak ado musibah lai di Minangkabau tu. Eh, iyo, yang agak remeh den mah. Kok ado salah, minta maaf nang kang, ah. Iyo, iyo. Anu, anu, barasiah siak. Samo-samo se, bang, ka baliak. Panjul mah, yang. Nyo pai kin tadi, ya, deh. Tabilu ko lah baliak ko tu. Tangguang gagik kini ah. Ayo ka Jawa den, Din ah. Senang mah Jawa, sik je lupo. Siko Mak Iro mah. Ha, iyo. Nah, nak nyimpan nomor gek, Mak. Ka pai kini, Mak. Alah, iyo lupo den mintak ah. Tu baa ka manyimpan. Anak ko lai duo apo anak cari ni ko, ko duo alamat ko, Mak. Ako alamat Jakarta kah? Tu alamat Jakarta nah. Ah, iyolah, elok-elok jalan deh. Elok, Mak. Barangkek kini? Iyo, angkek kini, Mak. Tagageh, Mak. Kama lah, antah timur, antah tangah? Timur lah. Oh, timur lah, iyolah, iyolah. Ah, iyolah. Lah, Mak, tagageh, Mak. Den 2 hari yo sudah ko barangkek gek. Ah, deh, deh, deh. Mano, Mak? Ah, nampak dang. Rancak je. Alamatnyo. Egit. Ha, nampak dang. Alamat Blok C, lantai ground. Halo. Sia, Kandu, eh? Alah. Babawo ka Padang kini ko jo. Den ka pai maanta julu ah, lah pitih lah cukuik. 400 ah. Den bawa nyo tu tagalincir di WC. Kandu dadai. Hendra. Den, yo, den ko, den kin lai. Ayo, yo, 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 yo. Taruih lalu jo ambulan tu. Jo ambulan pai, ndak. Boleh jo ndak, seh. Iyo, iyo, den kin lai. Yo, lah. Dah susul lah. Alah, yo. Karang gilo ah, mah. Ndak, dari kawan den, Hendra, Kandu, eh. Kandu, eh? Iyo. Dia, eh? Dapat tadi pagi lai jo den, nyo kini nyo bawa ka Padang, ya. Ya Allah, ya Tuhan. Manga ko lah, ko tolong agiah pitih desa, ciek. Ya, den pi ka Jakarta. Den sasak pi lai bisuak, Bang, bai. Den sasak den nah. Ka Risa, sanjo den janji nah, Bang. Iyo, Risa. Lupo, lupo tu. Eh. Dia picayo ang ka den kah? Dek gadang-gadang sarayo, Din. Tapi pitih 400. Agiah ka Risa, nan kecek Idin. Idin picayo ka Kalek. Impossible. Impossible, Din. Lanjua di jalan, Din. Lanjua di jalan. Cak capek den pai. Lebih cepat, lebih baik. Mau cium dah deh. Idin, Idin. Hati hilang. Aduh, bapitih. Aduh, teh. Susah capek-capek ni, Pak Jorong. Baa nak ka capek, Wan. Ah. Eh, labek lah ujan, baa lah ka caro lai. Eh, alah. Sudah capek lai. Ah, ndak ilang-ilang timbua, tiko paralu den nang ndak ado. Oh, ndak dibo-dibo san. Labek ujan ni, ah. Sudah, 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 Pak Jorong tadi. Itulah ado karajo je Pak Jorong ni, sini beko. Apo lah pulang lu, cik, nyadeh deh. Lah, lagi nasi bungkuh. Tantu lah lai dang, eh. Jak ma? Dek nyo karajo nyo dek kanduih dek, nyo kecek nyo balangga dek Endra tu. Oh, kini ndak ado lai baik-baik ni. Alah. Manggonda-gonda nyo kubang duo nampak den. Babih-babih nari yang namo. Ampik sini minyak maha nak. Iyo. Pakai sae. Ado pacik-pacik. Tu yang dapek je ni dia. Tu dak bacaliak isi apo-apo dah. Di kuyuang lamak kalek ngadah. Kan Tanah Abang tu ah. Lu sanak-sanak inyo nah. Eh, dia lah, dia lah. Nyo tadi pek den tadi pas sudah magi pitih den tadi. Riko tadi. Ngai pek ah. Oh, nyo, oh, pamit lah. Eh, dai ka Jawa lai, Din. Eh, mano Izul, mano Izul nyo? Mano Panjul nyo, ceh? Oh, iyo, nyo bakagek kiri tadi ado, Din. Oh. Tu nyo jawek. Senang ati den abang pai den. Tapi takok palo den lai. Tu iyo, ketu kecek ang nyo. Kok kadang nyo kecek itu dia jadi nah. Nanti lah bebas tak ni, ah. Gak kurang bebas. Wak tak dah ni, alih lah duo lah dah. Cak den, mah nyo, nyo nan ketu surang. Pasai wak dia. Yalah, nyo biaso lah nyuruh ndak pai, ya. Iyo, jan lah ndak pai. Udah lah, pokok jan capek sajo baliak. Ah, itu sajo. Yo, agak lamo ni ndak gai tu. Wak ka limo dulu dak? Iyo, limo dulu, aku dah abih rinyo sana. Beda mah. Dah bisi dah, kalau limo dulu, dah balik kereta dah. Ah, tu iyo urang nyo. Alah, iyo, Din. Kano, Din, yang. Apo? Pitih dia julu-julu ni lagi ka Risa. Dia kan tadi bagageh dah, dah. Ha. Dia lagi kinyo. Kinyo ka Risa? Indak, ka Kalek. Minta tolong dek inyo. Den kalau ka Pakingkin jo minta izin ka Risa. Ka kalek ang agian. Ka pamit. Iyo. Minta tolong dek inyo tadi. Patuah ari gua ka amek ari ndak ka nyo agiah pitih tu di kalek ka Risa tu. 400 dari tadi, nah, pitih den sinan lo tadi, geng. Ang cari pitih 200 lai, ndak cari kalek tu lah. Pailah, ang cari nyo liak kalek tu. Bah tu dah, biaso tu. Lai ka mungkin nyo agiah di kalek ka Risa pitih dulu, dek ang. Sedangkan inyo ka pai Jawa. Ha. Den dah kanai, den. Den dak ongkos inyo tu. Pitih awak tadi. Ang kan iyo ndak bakanai. Dek manyaso lah dek magiah ka ang tadi nan dek. Balakak. Kau je dah lihat dah bautang tadi nan dek. Dek, ang dek. Mangangak izin ni. Kalek nyo agiah. Katantu. Dah. Ha? Iyo dak suruah den, dah ka mano nyo pai tu? Indak ka basuruah nyo deh, hari ni tu bingung ka pai ka Jawa. Ijazah lah. Nak pikia den, nak den pikia dulu. Kuah ado dek awak, kuah. Alamat ado dek awak. Ayo. Ah, ka ma nyo ka pai, Jang? Manga tu awak rusun? Ha. Nak manjadi abu lah nyo di Jawa tu, banyak mati lah. Baliak nyo ko kamari dek lah. Lah ka jaleh baliak nyo nah dah. Sia ka nyo tuju sinan lah? Iyo. Jadi nomor-nomor HP lengkap. Alah, alah, lengkap sado dalam tu. Tu ni, siang kan, biasolah. Jalan inyo pai nyapuak kamari dek. Iyo. Di buku pitih tu di bus ko dek nah. Nyo tabuih lah iko jo pitih 400 tadi. Yo. Yo, ang kan salah lah, ang. Nan ka datang yo bodoh. Ka inyo bagi pitih. Yo, den bagageh lo tadi. Ah, inyo lai ka pek Risa lo, ka pamit inyo, inyo lamak umbuik den, inyo tadi, tabaok lo den dia. Aduh, den lagi kinyo. Kini nyo lari. Tadi asal lah dia, ko nyo cari wak nah. Ko nyo mintak alamat ko nah. Iyo, mintak alamat ko nah. Jalah den simpan alamat ko. Simpan dah elok-elok je dah, cici dah. Ka iyo ko alamat nyo, cak alamat inyo nah. Ah, berarti jaleh. Nyo cari wak ko nah. Iyo. Nah. Jan nak nyo cari awak. Ko lah jaleh den ka manumbok untuak kesekian kalinyo mah. Alah jam 6.30 ari ah. Ndak ka tibo nak urang lai doh ko. Eh, manumbok jo den liak. Eh, lamo kapua dek kah. Eh, jam bara hari kah. Paruik litak. Nan ado lontong ndak lah tu. Rokok lah abih lah. Di Panjo tang Haji Idin bara tingga, tingga 250 lai. Jak subuah tadi balakek kapua ni, tibo-tibo. Eh, wak lah ka bapanjul, eh. Panjul Idin. Tak ado nak telepon-telepon nyo dah. Oh, iyo, tak ado dah. Tak ado panggilan tak terjawab. Paling agak 2 hari lagi telepon. Panjul Idin. Panjul Idin. Weh, tinggi-tinggi situ mah. Ah. Tu baru mah tu ikua. Ha. Ni ngadah kateh bah. Ni abih gitu. Ah, iyo sanang aja. Ha, tibo di Jakarta, Anjul. Panjul. Idin. Haha. Haha. Tibo di Jakarta. Gara-gara kapa kaladi ni. Malam tibo Jakarta. Nyak singgah, nyak singgah lah. Ma ka dicari GO kah? Ha, telepon je dulu ndak? Ni marapi ado den. Ma, eh? Ma alamat ni, eh? Dia alamat lupo den bawa, ah. Alamatnyo, kama alamatnyo kah? Nomor HP ndak ado siko simpan dah. Eh, Giek. Anda. Alamat dia tingga. Dia kemarin cari yang Jakarta lagi. Din. Jul. Din. Eh, batolonglah den nak. Baru takana di kini lu ah. Baru dia masuk dalam saku dia nah. Nah, kemarin dicari yang lagi. Gi. Gi. Alidak den, Gi, dah. Kama ka dicari ang ah. Wah, gara-gara malu Panjul jo Idin tu ah. Gara-gara malu anak urang baduo tu ah. Nyayo den dia. Ma lah tingga alamatnyo den. Nomor HP siko cari ndak ado dia. Kama den lai, Gi? Ang cian Tanah Abang. Oh, ndak Tanah Abang urang ka. Tanah Abang biaso rami. Jadi Tanah Abang ko ka. Eh, jalan-jalan dulu lai. Dah iko dah ka. Ah, paruik litak. Ko lah di ma lah den ka? Pemerintah Provinsi Maluku. Piciknyo Jakarta. Thamrin City. Yo, kama ka dicari ang malam ko lagi. Eh, Jul, ang kirim lah ka den, Jul lah. Angkek telepon den, Jul. Main den, Jul, deh. Ka sia den ka batanyo lai ka? Jul. Oh, namo ka Banduang tibo den ko. Ha, aku indak talok, litak ni. Ma. Nah, bana ni nah. Walah, kada malu anak urang nyo. Bayia utang den dia. Wah, den ka pulang, pitih 200 ribu tingga den. Eh, balah kaka den lai ka. Tolong den cian, Jul. Gi. Din. Eh, kareh ibu kota gitu.